Cześć wszystkim. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć coś o dźwięku. Dźwięk importujemy w zasadzie tak jak każde inne pliki w tym programie, klikając tą czerwoną strzałeczkę tutaj. Ja już tu sobie zaimportowałem parę piosenek, także po prostu klikamy 2 razy naszą piosenkę. Pojawia się oczywiście nasza niebieska ramka. Tu jest napisany sound, bo dźwięk nie ma obrazu, nie? Także robimy nowy edit i zrzucamy ten nasz dźwięk tą strzałeczką tutaj w dół. Coś takiego nam się utworzy. Są 2 ścieżki, ponieważ to jest stereo. Ścieżki dodajemy klikając Add Tracks. Tu możemy wybrać, klikamy audio, tak? Możemy wybrać ilość naszych ścieżek, na przykład 3. Jakoś je nazwać. Dupa. I klikamy Add. Piosenkę możemy podzielić na mniejsze kawałki. Na przykład takie 4. Nad tym klawiszem Delete. I teraz możemy przesuwać to w dowolne miejsce na naszych ścieżkach. Troszkę to powiększę. Oczywiście na dół, w lewo, gdziekolwiek. Głośność to jest taka żółta kreska. I możemy scrollem zjeżdżać w dół albo w górę. Wtedy albo zgłaśniamy, albo ściszamy. Możemy jeszcze dodawać takie kropeczki prawym przyciskiem myszy. I teraz tutaj ustawiać głośność, jakieś fale. Jak chcemy na przykład pogłośnić stopniowo, albo ściszyć stopniowo, to możemy tego użyć. Możemy jeszcze w zakładce zaawansowane Advanced tutaj najechać i tu wpisać w to pole tutaj jakiś poziom głośności, tak? Jak to się nazywa? Poziom dźwięku, głośność dźwięku. Na przykład 20 dB, żebyśmy mieli. Nie ma to? No to minus 20. Ja wtedy automatycznie przeskakuję do minus 20. To by było chyba na tyle. Dziękuję za oglądanie i widzimy się już za jakiś czas. Cześć.